Bonjour, welcome to French Diaries. The topic for today is emotions and relationships using verb faire. Right? Emotions and relationship expressions using verb faire. So this is the sixth part of faire expression. If you haven't watched earlier sessions, I'll share the link in the description box. So let's start. First one. Faire plaisir à. To please. Faire peur à. To scare. Faire la tête. To sulk. Faire confiance à. To trust. Faire un câlin. To hug. Faire des compliments. To give compliment. Faire la fête. To party. Faire un aveu. To confess. Faire des excuses. Faire des excuses. To apologize. Right? To apologize. Let's repeat once more. Faire plaisir à. To please. Faire peur à. To scare. Faire la tête. To sulk. Faire confiance à. To trust. Faire un câlin. To hug. Faire des compliments. To give compliment. Faire la fête. To party. Faire un aveu. To confess. Faire des excuses. To apologize. Now let's discuss all these expressions with the help of examples. Un bon repas fait plaisir à tout le monde. Tout le monde is everyone. A good meal pleases everyone. Un bon repas fait plaisir à tout le monde. Right? Second one is faire peur à. Les films d'horreur me font très peur. Les films d'horreur me font très peur. Horror films make me scared. Horror films make me scared. Correct? Les films d'horreur me font très peur or very scared. Faire la tête, to sulk. Arrête de faire la tête et parle-moi. Arrête de faire la tête et parle-moi. Stop sulking and talk to me. Stop sulking and talk to me. Faire confiance à. Faire confiance à. To trust. Je fais confiance à mon meilleur ami. Meilleur is best friend. I trust my best friend. Je fais confiance à mon meilleur ami. Right? Faire un câlin. To hug. Les enfants aiment faire de câlins à leurs parents. Right? Leurs parents is plural. Children like to hug their parents. Les enfants aiment faire des câlins à leurs parents. Correct? Next, faire des compliments. To give compliments. Elle fait toujours des compliments sincères. She always gives sincere compliments. Elle fait toujours des compliments sincères. Next, faire la fête, to party. Nous allons faire la fête ce weekend. We are going to do party this weekend. Nous allons faire. Right? Which tense is this? Future first. Nous allons faire la fête ce weekend. We are going to party this weekend.
Faire un aveu, to confess. Il a finalement fait un aveu à propos de son erreur. Passé composé. He has finally confessed his error. Il a finalement fait un aveu à propos de son erreur. He has finally confessed his error. Right? Next, faire des excuses, to apologize. Il a dû faire des excuses pour son comportement impoli. Comportement is behavior, impolite. Il a dû, passé composé. He has to apologize. He has to, or he had to, because this is passé composé here. He had to apologize for his impolite behavior. Il a dû faire des excuses pour son comportement impoli. I hope these expressions are clear. Let's continue. Next expression is faire des projets, to make plans. Faire attention à, to pay attention to. Faire du bien, to do good. Faire la connaissance de, to meet, or to meet first time. Faire du mal, to do harm, emotionally, right? Faire de son mieux, to do one's best. Faire partie de, to be a part of. Faire de la peine, to hurt or to upset somebody. Right? Let's repeat once more. Faire des projets, to make plans. Faire attention à, to pay attention to. Faire du bien, to do good. Faire la connaissance de, to meet somebody first time. Faire du mal, to do harm somebody emotionally. Faire de son mieux, to do one's best. Faire partie de, to be a part of. Faire de la peine, to hurt or to upset someone. Let's discuss these expressions with the help of examples. First one is faire des projets. Nous devons faire des projets pour nos vacances d'été. Summer vacation, right? We have to make plans for our summer vacations. Nous devons faire des projets pour nos vacances d'été. Next one, faire attention à. Il faut faire attention à la route lorsque vous conduisez. Conduire is to conduire, to drive. You have to pay attention to the road. Route is road. When you drive. Il faut faire attention à la route lorsque vous conduisez. Next one. Faire du bien, to do good. Boire de l'eau fraîche fait du bien par temps chaud. Temps chaud is hot weather. Drinking cold water does good in hot weather. Boire de l'eau fraîche fait du bien par temps chaud. Next, faire la connaissance de. J'ai fait la connaissance de ma voisine hier. Voisine is neighbor, feminine. I met my neighbor yesterday. I met my neighbor yesterday. J'ai fait la connaissance de ma voisine hier. Faire du mal, to do, to harm. Right? To harm or to hurt somebody. Les mensonges peuvent faire du mal aux relations. Relation is relation. Mensonge is lies. Lies can, peuvent, pouvoir. Lies can do harm to the
relationships. Les mensonges peuvent faire du mal aux relations. Next, faire de son mieux. J'ai étudié toute la nuit pour faire de mon mieux à l'examen. I have studied whole night for doing my best in the exam. J'ai étudié toute la nuit pour faire de mon mieux à l'examen. I have studied whole night to do best in the exam. Faire partie de, to be a part of. Mon chat fait partie de ma famille. My cat is the part of our family or the part of my family. Mon chat fait partie de ma famille. Faire de la peine, to hurt or to upset. Sa réaction m'a fait de la peine. Her reaction, right? Her reaction does hurt me. Ma is here. Her reaction hurts me. Or his reaction hurts me. Or upsets me. Sa réaction m'a fait de la peine. I hope these expressions are clear. If you like this video, please like, subscribe and share French Diaries. Thanks for watching. Au revoir.